Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di tutor pijat, belajar bersama tentang pijat refleks. Di video kali ini akan membahas tentang cara pijat refleks sakit batuk. Saya menggunakan buku ini, panduan saya, dan alhamdulillah sudah terrealisasikan, sudah saya alami, sudah lama alhamdulillah, dan hasilnya alhamdulillah baik. Sebelum masuk ke caranya, terlebih dahulu kita membaca Bismillahirrahmanirrahim. Dan saya sarankan untuk teman-teman yang memijat dan yang dipijat untuk selalu mengucapkan istighfar, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena kesembuhan datangnya hanyalah dari Allah. Yang pertama yang perlu dipijat ini daerah kaki, teman-teman. Ya, daerah kaki. Saya menggunakan alat seperti ini ya, teman-teman. Bisa juga menggunakan gelas ataupun korek api. Alatnya sangat sederhana, bisa menggunakan minyak sayur ataupun minyak zaitun. Akan lebih baik kita menggunakan minyak zaitun. Ini karena contoh ya, teman-teman, tidak sampai durasi full. Setiap titik maksimal 3,5 menit, itu sudah sangat maksimal. Titik yang pertama yaitu kita beri minyak dulu ya, dan kakinya diusahakan lurus, jangan ditekuk setiap pemijatan. Ini titik pertama, teman-teman. Ini masalah sakit batuk, cara refleks sakit batuk, ini titik yang pertama di sini, dan selanjutnya ada di sini, teman-teman, di sini dan di sini. Ini ya, teman-teman. Sudah paham, teman-teman? Mungkin jelas videonya. Ini kaki kanan sama kaki kiri persis, titiknya sama persis seperti di buku ini. Dan kalau akan lebih jelas, silahkan di screenshot saja, teman-teman. Ini titik-titiknya. Dan selanjutnya ini di daerah sini ya, teman-teman. Daerah sini kelihatannya, teman-teman. Selanjutnya di daerah sini. Ini satu titik dan ini satu titik. Ini cara pijat sakit batuk. Ini daerah kaki sudah habis titiknya. Kanan dan kiri sama persis. Selanjutnya di daerah tangan. Daerah tangan seperti ini ya, teman-teman. Di jempol sini satu. Boleh ditekan-tekan, juga boleh dipijat. Diurut juga boleh, tapi jangan terlalu jauh dari titik-titiknya. Setelah itu di tangan daerah sini, teman-teman. Ini kanan dan kiri sama. Dan titik yang terakhir untuk cara pijat sakit batuk di daerah betis. Betis kaki yang kanan, yang kiri, maaf teman-teman. Di kaki yang kiri, betis yang atas. Contoh saya, karena sulit mencontohkan dengan anggota badan, ini contoh saya menggunakan gambar seperti ini, teman-teman. Nah, di daerah ini ya, teman-teman, sedikit atas di kaki belakang yang bagian kiri. Mungkin dari kami cukup sekian. Semoga video ini bermanfaat bagi rekan-rekan semua, bagi teman-teman semua. Kesembuhan datangnya hanya dari Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.